kana pinarhamaul ni dibata di takhir hamuna dun waing neng merbagas. Alairang tamahala Kristen merbagas songo sipili bigu. Atong tangihon hamuma jolo hata ni dibata taringot turuhut ni pardongan saripeon ni hala Kristen. Dung di topa dibata jol mai di dokibana ma. Dang denggan sasada bawai pujung. Ubay ma di bana sada boru-boru pangurupi di bana bahen akupna. Akupni didok Tuhan Yesus. Ganupna paulakon na niolina. Iya soala ni namar mainan. Napa kaluku posado. Pangalakup donang nama buat nasirangi. Atong na pinadumu ni dibata. Dang jadi sirangun ni jolma. Songonondo didok. Debata tu bawai hamuak ke bawa holongi hamuma pardi hutamu nabi songon Kristus maka holongi huriai jalan namangale ko dirina humok kopsa unang muruk kamu dopat nasida ikon marroha kamu madongani nasida sangap bain kamu nasida songodongan panea dihanguluan naso rasuda. Dungi songonodo di dok hata ni dibata tuaka buru-buru. Diulu yaka parupuam ma bau nabi songon panguluina di Tuhani. Ai bawaido ulu ni pardihutana songon Kristus ulu ni huriai. Ikon botor, porman, toman, mardongan halabohon, dogot hademakon ni todi parange di buru-burui. Ima na arga dijulu ni dibata do dijulu ni jolma. Atong songonakkan namar parangehon hata ni dibata mahamu sumolukon para sini rohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha mahamu masih pauniuniam mahamu dohot masih asi-asian. Saluhut riting ni roha muruk rimas panonggahion dohot pangisahioni dauma sian hamu. Halai digijang ni saluhut nai masih haholongan mahamu. Aido rahut ni nasundenggan. Dungi dame nasia debata ima mangarajai di bagasan ruhamuna. Jala saluhut nabi naimuna marhiti-hiti hata manak pabayana toktong mai marhiti-hiti goar ni Tuhan Yesus. Asaibana mangarajai rohamuna dohot ulamuna. Atong nunga dibigi hamu hata ni dibata taringot turuhut ni pardongan saripioni. Namanukum maun waing jumolo diho ale panguli si Daniel Albert Hasurungan Sitorus. Holodoho maka jongjokot di jolo ni dibata no boto saluhut dokot di jolo ni akadongan apungudison di pangidoro hamdo sirola mesriani buru si bolon nani ririkmon gabe dongamu saripe olo doho makka holongi bana sian nasa roham do mangulahon sian nasa gugum huhut marparangehon parangin abadia rap doho tibana naolo doho mangajuaju dohot hagaleonna tung surah humurang parangena jalan nasot tupa paula homu manang tadi konomu ibana pai madisirang hamatean hamu sugut molo naksadaro ham mangului salu nai do malusmu. Namanukum mau do diho ali inang sirola mesrani buru si bolon niririt ni si Daniel Albert Hasurungan Sitorus on bain dongan nasaripe. Naulu doho makka jong jokon di jolo ni dibatano boto saluhud do di jolo ni akadongan na pungudison di pangidoro hamdo si Daniel Albert Hasurungan Sitoruson gabi sinodukmu holo doho makka holong ibana sian nasa roham doho marpangalahon nature maradopon ibana dohot marparangehon parangin abadia pabuhala kristeko jalan naso tupa mahiloloko manang tadi konom ibana paima disirang hamatean hamusugut molo nauksada roham mangulu salu nedo malusmu tong
maslian tanga siam mamu pabuah hot mi pada muna. Na poso ni dibata doau nama buan hatana Tuhamu. Marhiti-hiti guar ni dibata ama anak do to diperbodiau madok na pinadumu ni dibata na sujadi serang di jolma. Amin. Masuk jalan dirasa Tuhan di pertama. Tuhan di pertama untuk sudah dari warna ini. Hidup waktu Tuhan di pertama jalan di pertama kamena. Amin. Nuaing sama pasatuan cendramata sian huria alaya dorang sosat cendramata. Oma surat akte pamasu-masu muna. Jangan lupa ya Allah, firman Tuhan saat ini harus menjadi hal yang berharga buat kalian. Habis ini kalian juga harus mengurus ke catatan sipil untuk pengurusan akte catatan sipil. Untuk Daniel dan Rola, di sini ada apa namanya ini? Bukan kenang-kenangan, tapi sebagai hadiah dari HKBP Sekupang, Resort Sekupang. Kenapa dikasih Bibel Dohot Buku Ende? Supaya kalian bergerejanya di HKBP. Unang lau tu gereja nasi. Damang dah, ya. Jadi ini dari apa? Parhalado dari gereja. Jangan dinilai dari besar nominalnya, tapi di sini berisi buku Ende dengan firman Tuhan, Dohot Hatani Debata. Jadi ikon jahau muna don gaduk manogot, jala ikon pahusor-husor muna di bagasar muna. Ingok ma jamitani amang padita amang preses dengan kasih dan libatkan Tuhan dalam kehidupanmu. Songonima atas ya kami atas nama Sude Parhalado HKBP Sekupang mengucapkan selamat berbahagia, Tuhan senantiasa beserta keluarga kalian. Amin.